Иштта ерриг а къамел, и кхетам, цу жуьгтийн кхетам, царна дезарг, тахана дӀадоьдуш лаьтташ долчу хьолах шайна юха а кӀелхьарбовла, шайн тӀехьалонна меттиг лаха, цара шайна боккхуш некъ, шайна некъ баккха гӀерташ, иштта цхьацца кхетам боцу нах, нах Ӏехабаллал бен хьекъал доцу нах, уьш Ӏехо, церан кхетам хьийзо лелош, церан болх бу-кх и берриге а. ЯхӀудаш цхьаъ буй, израилаш кхин буй. ТӀаккха цига Палестинехь дӀадоьдуш долу хьал латтош берш израилаш бу, яхӀудаш бац, яхӀудаш диканаш бу. ТӀаккха цу тӀе масалш дӀахьовса Лондонехь, кхечанхьа арабевлла шайн яхӀудаш бу, цу цига лелош долчу хьолана реза боцуш бохуш, иштта цхьа кхетам боцу нах Ӏехо, шайна, мусулман нахана юкъахь я керста нахана юкъахь миччахьа шайна кхидӀа тӀехьалонна шайн меттиг бита, кхана муьлхха чу хьа а веана, муьлхха вара Нетаньяху схьа а веана, тӀе цхьа керла маска а йоьллина, ша Израил вац, ша яхӀуд ву аьлла хьавеачхьана, чекхдолу цуьнан дерг, хьо диканиг ву, хьо-м тӀехуьттуш верг ма вара кхин тӀе аьлла. Иштта цу хӀуманна некъ буьтуш, я некъ боккхуш шайн тӀехьалонна, я кханенна беш болу балхах цхьаъ бу и болх. Цхьа къастам а бац, цхьа башхалла яц. Цхьаъ бу и яхӀудаш, и израилаш, я уьш цхьаъ бу баха ши хӀума дац иза. Цхьаннах олуш дерг, цхьаннех цӀе ю иза. И яхӀудаш аьлча буьйцуш уьзуш бу, израилаш аьлча буьйцуш уьзуш бу. Бану Исраил, цу Къуръан чохь хьахочехь буьйцуш берш и жуьгтий бу. Кхин цхьа ши хӀума дац цигахь, эс-песар ши хӀума дац цигахь. ТӀаккха догахь берш реза боцуш, хӀокхахь берш вуьшта болуш, ва хуьлуш хуьлу, дуьнен тӀехь уьш боцуш дуккха керстанаш бац реза боцуш, ара буьйлуш, митингаш еш, шайга мел далург деш, белха а боьлхуш бусулба нах, ца боьлхучул, дуккха бусулбанех ца кхоччул бала а кхочуш, цхьа я яхӀудаш, я израилаш боцуш болу керста нах а ма бу. И шен адамехь йисина, и керста валахь, и милла валахь а, цхьа адамал мукъаний йисинчу адамехь, и адамал мукъаний шигахь йолчуьнгахь хила дезаш дерг дара иза, и къинхетамаллах цхьа дакъа хилла, цхьа хӀун а цу къинхетамаллах йисина цхьа асар хилла даг чохь. Цуьнах ду, цхьа, я цхьана агӀор, вуьшта агӀор аьлча, шайн юкъахь, муьлхха пачхьалкхехь а, берриш шен дин, къам, шайн паччахьна, шайн Ӏедална, я шайн системана реза долуш цхьана а дан ма дац дуьнен чохь. ГӀазкхашка хьажа, Америке хьажа, Европе хьажа, хьайн луъче хьажа, муьлххачу меттехь ма ду, цу махкара цхьа нах а реза боцуш, вуьшта аьлча оппозици муьлххачу махкахь а ма ю лаьтташ. Иштта шайн юкъара интересашца реза боцуш, и дуьхьал берш, и уьш хир бу дера. ТӀаккха, вуьшта аьлча, и вай цийцина адамаллин агӀор ерш а хир бу. Амма жуьгтий цхьа жуьгтий бу-кх берриш шен. Ши хӀума дац уьш. Ши хӀума аьлла, и цу кепара кегадаро, и декъаро, и чӀогӀа доккха нах Ӏехо хӀума ду иза кханенна. Муьлхха жуьгтий кханна аьтто баьлла АллахӀа, и аьтто боккхийла, сихбойла, и церан цу теш ахь йолийча, тӀаккха тхо уьш ма дацара, тхо яхӀудаш ма дара тхо бохуш, царна кӀелхьарбийла меттиг-м хила езаш яцара, делахь а, и уьш кӀелхьарбаха гӀерташ таханна, уьш ши нах бу, уьш бес-бесар хӀуманаш ду бохучара, уьш кӀелхьарбаха кхарна къамел дийр дерш а, хӀара тахана и къамел дийр йиш бу-кх. Тахана жуьгтий цхьаъ бу, израилаш кхин бу бохуш къамел дийр йиш а, цу наха кхана дийр долу къамел хӀун ду, церан кортош ахь долийча, хӀорш диканаш бу, хӀорш бацара Палестинехь и хьал лелийнарш бохуш, уьш кӀелхьарбаха гӀертар берш бу, тахана хӀара къамел дийр йиш. Цундела цу цхьа кхетам боцу, я цхьа бух боцу къамелаха, цунах цхьа Ӏехадала ца деза. Жуьгтий цхьа жуьгтий ву. Хьайна лаахь цунах жуьгтий ала, хьайна лаахь Израил ала, хьайна луург ала. Цхьа жуьгтий ву верриге. И цхьаъ ду. ШолгӀа, царна юкъахь ма бу бусулбанаш боху, бусулба валахь, ийман диллина, и жуьгтий вац кхидӀа. И жуьгтий волчу дӀаваьлла. Жуьгтий валахь церан агӀор хӀума аларри, кхидерг, и до тохара гӀазкхашна хьокъехь дийцара иза. ГӀазкхашна хӀума аьлча, гӀазкхий боьха я кхидерг аьлча, царна юкъахь ийман диллинарш ма бу, царна новкъа догӀур ма ду. Ийман диллина валахь, цунна новкъа дац ца деза. Ийман диллина валахь, вайна волу гӀазкхи цунах хета веза, и гӀазкхи боьха. Ийман диллина вацахь, цунна дерг тӀогӀалар шен кеп хилла лелош, тӀаккха цунна Ӏотталур ду, новкъа догӀур ду. Шен керста долу къам а, шен боьха долу къам а, цӀийлах, дуьнен тӀехь массанхьа цӀий Ӏенийна долу къам а, цу цӀийца бехделла долу къам а, цунна ийман диллина, цунна боьха хета дезаш ду иза. Жуьгти, ийман диллина, и жуьгти вац кхидӀа, и бусулба ву. Цуьнан цигахь цхьа а ма Ӏоттал дезаш дац, Ӏотталуш далахь тӀаккха и бусулба вац, и жуьгти ву тӀаккха. Иза ийман ца диллина. Иштта цхьа кхетам болу къамелаш дац, амма нехан кхетамаш хьийзо къамелаш ду. И нехан кхетамаш хьийзо юкъадохкуш къамелаш а ду. И нехан кхетамаш иштта кеко. ТӀаккха ас тӀера шайна тӀаьхьалонна, я кханенна шайна пайда эцархьама бен даржош дац, я цу жуьгташа бен даржош а дац, ма-дарра аьлча.